Goeie pulsaties hoor. E evento ku nos tin awe ta Open Dag, na unda hóbennan rònt di Aruba por bini i wak diferente trabounan ku tin den hospital, siña di e diferente disiplinanan ku tini, nan por papia ku e trahadónan i tambe por haya demonstraties di diferente kosnan ku trahadónan ta hasi. Por ehèmpel, nos tin reanimatie, kon pa gips, trese infus den un brasa over di e kurpa humano. Tin diferente kos interesante nan por hasi i tambe nan por haya tur di diferente departamento. Nos tin radiologia, nos tin revalidatie i OK ku ta dumei ku ta bai mustra e hóbennan kiko ta nan trabou. Nos meta ku e dia di awe ta pa informá hóbennan di diferente trabounan ku tin den hospital, inspirá nan, Especialmente pa traha den futuro den e ramo medico y tambe pa informa nan over di kico tur ta e cosnan cu nos ta haci den hospital. Mi ke gradici tur e departamentonan cu a duna nan aporte na e dia di awe, tur e coleganan cu a traha ariba un parti di e proyecto aki y tambe mi ke gradici tur e hobennan pa nan tempo, e mayornan tambe pa a trece hobennan pa asegura un bon futuro di mañan pa Aruba y tambe pa nos hospital. Aki na Hauha Academy Nos ta ofresé diferente kurso, diferente training, espesialisashon tambe den enfermeria. Bijvoorbeeld si bo ta un basis verpleegkundige, akinan bo por haya verpleegkundige spesialisá, dus bo por studia pa bo bira bijvoorbeeld un OK verpleegkundige, dialyse, diabetes verpleegkundige, endoscopie, asina mi por keda menshoná diferente trayektonan ku ta going on via HOA Academy. I asina. I tambe si bo ke stage, no, durante bo bo periodo ku bo ta bezig studiando, si bo ke stage, aki nan ofrece di diferente pleknan pa stage. No solamente pa e persona ku tin involve direktamente ku pashènt, pero tambe indirektamente bo por hasi stage aki na hospital. Mi kier a yama un danki na Hauha Academy, na nan manager Leni i full e staff ku ta kinan ku a yuda, tambe na afdeling di komunikasi pa ta ei presente. E ta un dia hopi eksitoso unda mi por wak, tin mi a kumpra di mas ku 80 Studiante a pasa cabo e maita y ainda nos ta verwacht cu ta bay tin mas ta bay pasa. Dus un danki na nan y spera e dia aki por inspira y asina motiva e muchanan pa nan por bay studia den e richting, den e ramo tambe di enfermeria, di specialisacion, eigenlijk di cuido.